أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن علينا، إن لنا للآخرة والأولى، فأنذرتكم نارا تلظى، لا يصلاها إلا الأشقى، الذي كذب وتولى، وسيجنبها الأتقى، الذي يؤتي ماله يتزكى، وما لأحد عنده من نعمة تجزى، إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى، ولسوف يرضى. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Ал-Лайл сурат тафсир деш хьадогӀуш дара вай. 11 аятан тафсир дира вай даханчу дарсехь. Тахана «إن علينا للهدى» аьлла долчу меттера дӀадогӀур ду вай. АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла: «إن علينا للهدى». Баккъала тхуна тӀехь, шена тӀехь ду хьуна боху, للهدى, шен лайшна нийса болу некъ бовзийта, и билгалбаккха, и гайта, цу тӀе уьш нисбан. «وإن لنا للآخرة والأولى». Тхан карахь ду боху цо, шен карахь ду. Эхартахь дерг, оха дуьнен чохь дерг, эхартахь долчун элалла а, дуьнен чохь долчун элалла а, и массо а Ӏуналла дар, массо а хӀума шен карахь ду боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Кхин цхьанне карахь дац. «فأنذرتكم نارا تلظى». Ас шуна кхерам таса ма теснера, летта йолу цӀе яцча жоьжахати, и хир ю шуна, ша ваийтина волу пайхамар аша къобал ца вахь, ша доссина долу Къуръан аша бакъ ца дахь, нийсош тӀе а ца лацахь. Аша харцонна букъ тоьхна, шу дӀагӀахьа, «فأنذرت», ас шуна кхерам тесна-кх шуна хир ю аьлла. ХӀун? «نارا», цӀе, «تلظى», ша чӀогӀа летта йолу, марсаяьлла йолу. И цӀе хир ю-кх шуна. ЦӀарца Ӏазап хир ду-кх шуна, аша бакъо тӀе ца лацахь. Шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа а дерзана шу дӀалелахь. «لا يصلاها إلا الأشقى». Оцу жоьжахати чу, оцу цӀерга, цу чу гӀур ма вац хьуна, цу чуьра йовхо цунна ла а ловш, и Ӏовш а Ӏовш, дакъазаваьлларг бен. Керстаг вуй, дакъазаваьлла керстаг. Керстаг а гӀур ву, иштта дакъазаваьлларг а гӀур ву, Дала боху ца дина волу. Бусалба стаг, Ӏеса бусалба стаг а вайша йолуш ву цига. Муххалахь цу чу воьдург дакъазаваьлларг, декъазниг бен цу чу воьдуш вац-кх. Цу чу стаг кхаьчча, и стаг декъаза вуй хаа мегар ду хьуна боху. Я керста валахь, я Ӏеса бусалба стаг валахь. Мила ву цу чу воьдург? «الذي كذب وتولى». Ша хилларг бакъо харц а йина, цу бакъонна букъ тоьхна хилларг. Дала ваийтина пайхамар къобал ца вина. Ас пайхамарига АллахӀа Ӏазза ва Джалла даийтина долу шен дош Къуръан, и харц ца дина, цу вон къобал ца дина, цунна букъ тоьхна хилларг вуй, и ву иза оцу жоьжахати кхочур верг. «وسيجنبها الأتقى». Амма оцу жоьжахатех гена воккхур ву хьуна АллахӀа, ша гена воккхур ву мила? «الأتقى», Делах кхоьруш хилларг. Дала пайхамар бохург деш, цо ма де бохург Ӏад дуьтуш, эхартахь бекхам хир буй хууш. Дуьнен чохь шайн тӀедехкина хӀуманаш кхочушдеш, бакъдеш лелларг, и цунна гена воккхур ву хьуна, и цу чу кхочур волуш вац хьуна. Делах кхоьруш хилларг. Мила ву и Делах кхоьруш верг? ХӀун сифат ду цуьнан? ХӀун лелош хилла цо? Муха и Делах кхерар муха гучудоккхуш хилла цо дуьнен чохь? «الذي يؤتي ماله يتزكى». Шен Дала шена делла долу даьхни Делан новкъа дӀахьажадора цо, закат а дӀалора цо, сагӀа а лора цо. ХӀун дан? «يتزكى», ша цӀанвалар. Шен дегӀ цӀандеш, стага сагӀа ма-деллехьа, шен даг чуьра и боьхалла писал яц, цунах цӀанмало иза. ХӀунда аьлча Дуьне а вайн хьалха ма дийццара, дуьненах тасавелла волу стага эхартах тешам кӀезиг болчунна цунна далуш дац иза. Шена Дала шена караделла долу даьхни мискачу стагана, Делан новкъа дӀахьажа хьаьнга далур ду? Эхартахь долчунах тешаш волчунна бен. Ша дӀаделча АллахӀа шена дика чӀагӀ бекхам бийр бу аьлла, оцунах тешаш волчунна бен далуш ма дац. Цундела стага шен закат дӀаделча шен даьхни цӀандо цо, шен дегӀ а цӀандо цо, писаллах аца. Уггар цхьа ирча сифат ду-кх и стаге писал. Иштта ша оцу дуьненах шен тасавалар дуй, оцу писал и дӀа а йоккхуша, эхартахь болчу тешамах шен и сама карла а боккхуша, и иман цӀандеш, иман хьаладоккхуш луш ду цо иза. الذي يؤتي ماله يتزكى. И ву-кх Делан новкъа шен даьхни дӀахьажош хиларг, хӀун дӀахьажадо цо? يتزكى, цӀанвалархьама. وما لأحد عنده من نعمة تجزى. Ша и сагӀа лучу хенахь, дац хьуна цо цхьаммо шена цхьана хенахь дика динера аьлла, цо дина долу диканна дуьхьал бекхам беш луш дац цо иза. Деккъа Дела шен дуьхьа, АллахӀан дуьхьа, цуьнгара цхьа а баркалла ца оьшуш. Эхартахь АллахӀа шена бекхам бийр бу аьлла, АллахӀан гергахь шен даржа хьаладалийтар, шен ялсамани чохь, лакхачу ялсамани чу ша кхачийтархьама, АллахӀе дика чӀагӀо шена бекхам байтархьама бен луш дац цо иза, Дела шен дуьхьа. Кхузахь вуьйцу цхьаболчара Абу Бакр Сиддикъан хьокъехь доьссина ду аьлла. Абу Бакр Сиддикъ ша Делан новкъа даьхни лучу хенахь, стаго шена дуьхьал цхьаъ дийр дара аьлла луш ца хилла боху цо. Деккъа АллахӀан яллиг сатуьйсуш луш хилла боху цо. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى, луш ма дац цо иза Дела шен дуьхьа. Къематде АллахӀа юьхь шен гайтитархьама. Уггар дукха нах ялсамани чу баханчу хенахь, дукха ниӀматаш дӀаделлачул тӀаьхьа, кхин хӀун деза шуна аьлла хоттур ду боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Ва кхин хӀун хир ду, кхул хӀара цкъа а дуьйцуш хезна доцуш, гина а доцуш, дага даьхкина доцуш, даккхий ниӀматаш ма деллахь тхуна, кхин хӀун хир ду аьлча, АллахӀа Ӏазза ва Джалла шен юьхь гойтур ю боху цунна, ша гойтур ву боху къематдийнахь. Цул доккха ниӀмат хир а дац боху. Уггар ялсамани охӀлунна АллахӀа Ӏазза ва Джалла уггар царна делла долу ниӀматех доккха ниӀмат хир долуш дуй, АллахӀа ша царна гайтар: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. Ва дуьнен чу дика Ӏамал йинчарна الحسنى, أحسنوا الحسنى, ялсамани хир ю царна, وزيادة. Ялсаманех сов дерг хир ду. И сов дерг хӀун ду аьлча, ахьли сунна вал джамаӀа вай Ӏакъидатехь хӀун ду? АллахӀа ша гайтар ду аьлла иза къематдийнахь. Цундела яккха Делан дуьхьа бен сагӀа луш ца хилла цара. Уьш бу уьш, даьхни дӀадалар царна шен дегӀамаш цӀандеш бен, деккъа шен дуьхьа. Вукху аятехь муха аьлла: إنما نطعمكم لوجه الله، لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Оха хӀара даьхни шуна луш ду, деккъа Делан дуьхьа, Делан шен дуьхьа. Шуьгара баркалла ца оьшу, шукар ца оьшу. Ӏеламнаха аьлла, ахь стагана сагӀа а делла, суна доӀа делахь ахь алархьа, тӀаккха хьо оцу аят кӀелахь дӀаволу аьлла. Деккъа Делан дуьхьа сагӀа деллачунна юкъахь ца хуьлу, ахьа дуьхьал хӀуъа даьхна, стаго доӀа де аьлла, цхьамма тӀедиллина къа цунна. СагӀа-м ду хьан иза, делахь а, деккъа Делан дуьхьа сагӀа деллачарна юкъара вац. Шена а цо доӀа дийр ду, шена а ца дийр ду, цуьнгара цхьа а бекхам, шукар сатийса хила безаш вац хьо. Хьуна тӀаьхьа дерг дӀаделлачохь ваьлла. ولسوف يرضى. ТӀаккха гур ма ду цунна, тӀаккха и реза хир ма ву, АллахӀа шена дика чӀагӀо бийр болу бекхам буй, АллахӀа шена лур йолу ял яц, цунна реза хир ву къематдийнахь боху. والحمد لله رب العالمين. Иштта ду, Дела, стага цӀанвалар дац АллахӀан Ӏибадат деш, марха кхобуш, сагӀа луш, доӀанаш деш, хьаж деш, Ӏумрат деш, ша Ӏибадат, хӀун ду оцу Ӏибадат, хьо цӀанво цо. Адама де дегӀ вониг хьоьхуш ду вайн. إن النفس لأمارة بالسوء. Юсуф сурат чохь. Юсуфас аьлла ду, аьлла, Ӏалайхиссалам. وما أبرئ نفسي, ша цӀанвеш ма вац ша. ХӀара дегӀ вониг хьоьхуш ду, делахь хӀума дам ца дина аса, аьлла цо. ХӀара дегӀ вониг хьоьхуш ду, хӀара цӀандан дезаш ду сагӀа даларца, Ӏибадат дарца, бусалбанийн гӀуллакхе хьажарца, эхарт дагдаийтарца, тӀаккха цӀанло хьан. Иштта эхартани дуьненан юкъахь лаьтташ ду вай. Ӏибадат деш, хьехам, Ӏилма Ӏамош, Дела хьехош меттехь хьуна эхарт дагадогӀу хьуна. И Дела хьехорхьама Ӏибадат лахделлачул тӀаьхьа дуьненан дӀаузуш ву, шина юкъахь ву хьо. Дуьне массарна деза? Деза. وتحبون المال حبا جما. ЧӀогӀа даьхни деза шуна, дукха тӀех шорта дезарца. Делахь Делах кхоьруш болчара, шен Ӏибадат деш, шен дезаш дуьне кӀезиг охьатаӀадо-кх цо шен дезарг, эхартахь долчунна сатосу цо. Лекха волчу АллахӀа вай синош, вай догӀмаш цӀандойла вай. Вайн Ӏамош долу Ӏилма, вай еш Ӏамал бакъ деккъа Дела шен дуьхьа хуьлийла. АллахӀ Ӏазза ва Джалла дагара вайн дӀа а ма валийтийла. Ийман АллахӀа вай дегнаш чохь, АллахӀ везар, ийман деза а долуьйтийла вайн дегнаш чохь. Хаза а дойла цо иза. Керстаналла, Ӏесалла, боьхаллех вай гена а дохийла, вай дегнашна иза ца дезаш хуьлуьйтийла. АллахӀ реза волуш дахар а лойла, далар а лойла. Жимма хаттаршна, алхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин, хаттаршна жоьпаш делла. Хадерза вай. Звук вай яьккхинера яхар. Хьалха иштта дӀахӀотта дага ца догӀура вайна? ХӀинца хьалха дӀахӀотта. Иштта дӀахӀотта дага ца догӀура хьалха? Хаттаршна жоьпаш лучу хенахь самукъа долу кхера, тафсир дечу хенахь кхин баш. Суннат ламаз дешчун тӀаьхьахӀоьттина фарз ламаз дан мегий, магадо иза Ӏеламнаха. Суннат дешчун тӀаьхьахӀоьттина фарз ламаз дан йиш ю, фарз ламаз дешчун тӀаьхьахӀоьттина суннат ламаз а дан йиш ю. И шиъ дан йиш йолуш ду. Валлаху таӀала аӀлам. Хаттар делла, жоп лур ду-кх вай, иншааллахӀ. Кху чохь кхин хаттарш дац моьтту суна. Я сецна тесар. Васвасех лаьцна ди. Васвас лазар ду-кх иза, васвас хилча, قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، من شر الوسواس الخناس. Иштта со ларло-кх, шайтӀа дуй цунах, даг чу васвас деш долу, даг чу ойланаш кхуьйсуш долу. Аьлла, васвас хилча, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, ту али, туьйнаш ту, آمنت بالله ربا авала. ТӀаккха Ӏибадат дечу хенахь, хьан ца дешна аьлла хеташ делахь, хьо тӀехвала дӀаваха веза олу Ӏеламнаха. Хьан ца деш аьлла хетахь, уггар диканиг хӀун ду, цхьа улле дӀа а хӀоттийна, цкъа, шозза, кхузза ламаз оьцуш, кхузза йиллина дӀа тӀехвала олуш цхьаммо, дӀаваха веза иза. Сахьтехь ламаз оьцуш нах ма бу, нуьрах куьйгаш тӀехьоькхуш, тӀехьоькхуш, тӀехьоькхуш. Хьо цунах гена Ӏад ца дитахь, цунах и чӀогӀа кхераме ду иза, стага динах шек валий, гена дӀадоьду иза. Цундела ахь даже кӀезиг кхо ламаз, кхо ракаӀат бен ца динехь, диъ дан дезачохь, васвас долу стаг ву, цунна тӀехвала цкъа, шозза, кхузза хьо тӀехвала дӀавахча бен, цунна дарба далуш дац цунна. Валлаху аӀлам. Имаман тӀехь Фатихьат я ташаххуд деша ца хиъча хӀун дан деза? Оцу имама ши хьал ду. Имама шен деша ма-деззара, юккъера барамехь шен Фатихьа а доьшуш, шен ташаххуд а доьшуш, иза шен ваха ма-везза дӀавоьдуш ву, а хьо меллаша воьдуш ву. Эццахь бехк хьан бу. Хьо имам охьатаьӀначу охьатаӀа везаш ву, цу тӀехь дӀаваха везаш ву. ШолгӀа хьал хӀун ду? Хьо нийса доьшуш ву, амма имама и ву-кх чехка доьшуш, цхьацца нах ву-кх и сиха ламазаш деш. Эцу меттехь хьуна тӀехь дац, цунна тӀехь дӀа а эха. И дӀавахийта веза шен хехкана, и чӀогӀа сиха валахь. Хьо меллаша ламаз дӀа соцамгахь хила везаш ма ву. Цхьана акха Ӏарбо ламаз, цхьана бедуин ламаз деш волчу хенахь сиха ламаз дина хилла цо. Дин пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ваьллачу хенахь: «ارجع فصل فإنك لم تصل», вало юха а верза, хьан ламаз юха де, ахь динарг ламаз дац хьуна. Ваха ван ламаз дина цо, юха а ша ма-дарра сиха дина цо. «ارجع فصل فإنك لم تصل», аьлла, юха а дӀавало, юха а, ахь динарг ламаз дац аьлла. КхозлагӀа ша иштта дича, «فالذي بعثك بالحق», аьлла. Хьо ваийтина бакъонца, хьо ваийтинчунца дуй ма вууша, لا أحسن غيرها فعلمني. И доцу кхин хаа ма ца хаьа, Ӏамадахьара ахь шена аьлча. Доцца аьлча, деха хьадис ду, цигахь пайхамарца аьлла-кх цо. إذا ركعت فاطمئن راكعا. РукуӀ хьо вахча, цигахь соцамгахь хилалахь. ТӀаккха хьалтаьӀча соцамгахь хилалахь, сужуде вахча соцамгахь хилалахь. СубхьаналлахӀ ала оццул барам кӀезга. СубхьаналлахӀ олуш йолу хан юьйцу, оццул барам соцамгахь хила везаш ву стаг, вахча, хьалавахча. Иштта цхьа сиха ламазаш деш болу нах хуьлу-кх, и ламаз дича, хӀун пайда бу цунах? Ламаз тӀехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сих ца луш, паргӀат ма Ӏамина, صلوا كما رأيتموني أصلي. صلوا كما رأيتموني أصلي. Аша ламаз дойла, со шайн ламаз деш ма-гарра. لتأخذوا عني مناسككم. Шайн хьаж-Ӏумрат белхаш соьгара хьаоьцийла аша. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Пайхамара деанарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаэца боху АллахӀа Къуръан чохь. Цо Ӏаддитарг Ӏаддита боху. Ахь хӀунда сих луш ву? Мича даха дохку аса ламаз тӀера дойла? Я хьуна вайна карон дерг и ламаз бен хила ца хилча? Мича сих ду вай? Болхий некъий, и болхий некъ вайн карам бийр бац. И ламаз бен вайн карам дийр дац. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Даьхни, доьзал, дуьнен чохь йолу хазаллаш, хазар ю, цхьа кӀезиг заман чохь пайда оьцу ю дӀайолуш. والباقيات الصالحات, уьш нуьцкъала дерш дика Ӏамалш бен яц. إذا مات الإنسان, стаг веллачу хенахь, адам деллачу хенахь, кхо хӀума тӀехь доьду аьлла ду-кх цунна. يتبع الميت ثلاثة аьлла. يتبع الميت ثلاثة. Стаг велла кешнашка дӀавахча хенахь кхо хӀума тӀехь доьду цунна. ماله أهله وعمله. Цуьнан даьхни, цуьнан доьзал, цуьнан Ӏамалш. فيرجع اثنان فيبقى واحد. Шиъ юхадогӀу, цхьаъ буху дуьсу. Цуьнан доьзал, цуьнан даьхни юхадогӀу, цуьнан Ӏамалш цуьнга юьсу. И Ӏамалш бен нуьцкъала ма яц. Батта шарахь цхьа бутт, и мархи бутт бой кхобуш, иза цхьа кхаьбчахьана бохуш. Дийнахь пхи ламаз ду-кх иза, хала ма дацара, иза цхьа сиха деш ду-кх вай. Болх коьрта бу, а ламаз сиха чу а иккхина деш ду, тӀедалийта. ХӀун дахар ду иза? ХӀун дахар, хӀун пайда бу цу дахарех? Хьо ведда болу некъ ведда вуьйш лаьттачохь цхьана авари лийр ву хьо, тӀаккха хӀун ду хьуна? Ахь декъаза дина долу ламаз бийр ду, хьайн кхин Ӏамалш вай еш дан а дац, и ламаз доцург, и ламазе марха доцург. Уьш а пайдина деш дац. И ламаз, وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها, пайхамарга боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Хьайн доьзалга ламаз де олуш хилалахь, واصطبر عليها, хьо цу ламаз тӀе хьоьжучу лардеш цу тӀехь латталахь. لا نسألك رزقا, оха хьоьга рицкъ ца доьху. نحن نرزقك وإياهم. Вукху аятехь. Оха хьо иза оха кхобур ма ду. Цундела ламаз лардеш волу стагана цуьнан рицкъ АллахӀа Ӏазза ва Джалла ша цунна хуьлуьйтур ду аьлла. Хьо и ламаз тӀе вада а веда, и рицкъ хьо масала валан кхоьруш, я даьхни цхьа хьайн ца кхачан кхоьруш, хьан Дала яздина долу хьайн рицкъ хьан ца кхачан кхоьруш, ведда хьо лелаш лаьттачохь. Хьадисул къудси чохь деана хьадис ду. Шен лай суна шена веача волу шен лай вуй, дуьне Ӏаддитина. Шена Ӏибадат деш волу. Ша и дуьне цунна нуьцкъ, дуьне дуй, нуьцкъаш цунна тӀаьхьа доуьйтур ду ша. Оцу хьажа юккъехь вехаш а вийр ву ша аьлла. Даг чохь синтем бийр бу ша цунна аьлла. Дуьне цунна тӀаьхьа догӀур ду аьлла. Амма шена Ӏибадатехь ледарло еш дуьне тӀехь ваьлла лелаг вуй, ша и цӀаллиг цӀа цунна луучун кхочур а вац иза. Хьажа юккъера и къоьлла дӀа а йоккхур яц цунна. И дуьненга вац а вуьйтур ву ша аьлла АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Коьртаниг ма дац, коьртаниг эхартахь ма ду, Ӏибадат ма ду, шадерг ма ду, АллахӀ реза вар ма ду коьртаниг. И хӀарамнаш йолуш, уьш второстепенно хила. О дуьне чу ца вай, ца лелча, ца довла дела. Цхьа бахьанаш ца лелча, цхьа рицкъ ца баьхча, цхьа бахьанаш ца лелча, ца довла дела, лело дезаш ма ду уьш. Ну, коьртаниг Ӏибадат ма ду массо. Цундела Ӏибадат тӀе веза волу стаг, Дела хьехош волу, Дела хьехош волу стага, цунна даг чохь синтем хуьлу, паргӀат хуьлу, гӀайгӀанехь ца хуьлу, рицкъанца ца гатта цо, цхьа хӀуманца ца гатта. Цунна хаьа, ша кхобуш верг АллахӀ ву, массо а цунна карахь дуй. والله تعالى أعلم وأحكم. А? ХӀун хилла цунна? Хаза шаьш бу. Бойкота лаца ала, цхьа пайда буй цунах? Дела, бу-кх пайда, иза би вай кхин вайга далуш ма дац. Пайда муха бац цунах? Ӏеламнаха жайнаш чохь дуьйцу, бусалбий, керстий тӀом беш балахь, оцу керстанахана хӀума йохка мегар дац, яа, мала, цхьа хӀума. Цара цунах царна гӀо а хи, бусалба нахана дуьхьал царна гӀо мел хуьлуш ду хӀуманах. Цхьа жима дина а зе дича, пайда бац. Лекхалчу АллахӀа собар лойла вайна массарна. ХӀусамненах куьг кхаьчча ламаз дохий? Ӏеламнаха, асхьабаш юкъахь дуьйна къуьйсуш хьадогӀуш хаттар ду иза. ХӀусамненан зудчух куьг кхаьчча ламаз дохий? Ас хьалха вай дийцар дийцира иза. Цхьа масал даладира вай. Асхьабаш юкъахь дуьйна хилла и къовсам болу. Делахь, иштта церан далилаш ду, бух бу, кхеран бух бу. Дийца доккха ду иза. Цундела ШафиӀи мазхӀабехь дохуш ду, Нохчийчохь лелаш ШафиӀи мазхӀаб хилча, ларвеллачу гӀолехь ду иза. Дохадича. Хала ма дац и эца ламаз, карахь латта а хала дац иза. Постоянно зудчух ветталуш ма дац, ара волуш, чу волуш лелаш ма дуй вай. Валлаху таӀала аӀлам. Зудчун майрачун дов даьлла боху, зудчо ша йита аьлла боху, ткъа майрачо аьлла боху, йитинчу санна ларахь хьо аьлла боху, йитина хуьлуш ю иза. Йитинчу санна ларахь хьо аьлча, йитина хуьлуш яц. Цо йита нийят долуш цо ца аьллехь иза. Йитар нис прямой алфаз сарихьа олу цара. Йитина ю хьо. Вайш къаьстина ду вайш ШафиӀи мазхӀабехь кхо дош ду уьш, талакъ ва сарахь, вал фиракъ, кхо дош. ДӀайса къастар ду цигахь дуьйцуш. Доцца аьлча, йитина ю-кх хьо аьлча, йитина ю-кх хьо олуш, бегашна олуш, йитина ю-кх хьо, хьайн хӀуманаш хьагулла дӀаяхча, йитина долар йолуш ю иза. Цу нийят хилахь, ца хилахь. Амма йитинчу санна ларахь хьо аьлча, хӀун лууш вара хьо? Если хьо йита лууш аьлла валахь, цигахь уже кхерам бу. Йита а лууш аьлла далахь. Йита а лууш аьлла а доцча, иштта цхьа дов даьлча кочара яккха, дӀасацийта аьлла далахь, тӀаккха йитина хир яц, валлаху аӀлам. Делахь яханчу хенахь аьлларг ду цигахь лууш, ас юьтур ю хьуна хьо аьлча, йитина яц. Ас йитина-кх хьо аьлча, тӀаккха хуьлуш ю иза. Йитинчу санна ларахь аьлча, эццахь уже даг чохь хӀун нийят хилахь. Иза йожа герга ю иза. Валлаху аӀлам. Нохчалла, мунафикъалла ю бохуш хеза суна хӀора денна. Нохчалла, мунафикъалла. Нохчалла, мунафикъалла хӀунда хуьлуш ю? Вопрос со дика ца кхета цунах. Мунафикъалла бусалба динахь долуш ду, мунафикъ дукха аьлча ду, мунафикъ нах буьйцу. Пайхамар заманчохь хилла уьш. Ша бусалба бу бохуш, бусалба воцург ву-кх иза. Мунафикъаш сифаташ ду, аятул мунафикъи салас. Цхьана риваятехь мунафикъ стаг билгало кхоъ ю. Иза хьаддаса казаб, къамел дича харцдерг дуьйцу, харцдерг дуьйцу. Ва иза ваӀада ахлаф, чӀагӀо йича йохайо цо иза. Ва иза хосама фажар аьлла ду. ГӀо дов даьлча хенахь чур волий, ша бакъвалахь вацахь хьера волий. Бакъ бахьа со ца къасташ. Вукху аятехь, вукху хьадисехь диъ ду мунафикъ аьлла, сифат аьлла ду. Иза хьаддаса, къамел дечун харцдерг дуьйцу цо, ва иза ваӀада ахлаф, цхьа хӀума дийр ду аьлча кхочуш ца до цо иза. Ва иза хосама фажар, дов даьлча, чур волу иза къовсалчу меттехь. ТӀаккха диъолниг, ва иза тумина хана. Шега цхьа хӀума тешна дича, ямарта хуьлу иза. И диъ хӀума ду. И диъ хӀума шегахь кхоччуш хилча, и мунафикъ кхоччуш мунафикъ хуьлу. Оцу диъ хӀуманца цхьаьна дац цара цхьа сифат далахь, оцу мунафикъ сифат ду цунах, шиъ далахь, ши сифат ду цунах. Делахь, нахана мунафикъ нах бохуш, оцу сихо мегар дац. ХӀунда аьлча вайна сифаташ хилча, ала мегар ду, хьажал, мунафикъ сифат ду хьуна, хӀара а ду, хӀара а ду, хӀара мегар дац цунах, хьехар деш а ду, хьадисехь иштта деана хьуна аьлла. Ну, стагана жима хӀума долуш, мунафикъ вуй, мунафикъ бу цӀераш еттар, иза дика, иза нийса дац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна муьлш бу хууш мунафикъ дан хилчахь, Цо уьш байа а ца байина. لا يقال أن محمدا يقتل أصحابه, аьлла цо. Ас нахе дуьйцуш тера дац, Мухьаммад шен накъостий бойуш ву бохуш. Цундела мунафикъ нах хилла, хилла бакъ бу, хир бу массо а заман чохь, ну, амма вай сихо яла мегар дац, нахана мунафикъ вуй, ваций бохуш, вовшах церш етта мегар дац. Аллахьна бен ца хаьа стаг мунафикъ вац. Делахь а сифаташ гул цхьаъ, шиъ, диъ сифат цуьнгахь хилча, ларло хьо цу стагах. Валлаху аӀлам. Нохчалла мунафикъалла ю, и хӀунда бохуш ду, со вообще ца кхийтара цунах. БидӀатана даьккхина сагӀах кхетар мегар дуй бах? СагӀа доккхуш цхьа бидӀат хилла бохург ду-кх иза. СагӀа долчу дӀа ма ца долу иза бидӀат цигахь хилла, иза бидӀат далахь. БидӀат зуькъе хьакха делира. БидӀат Ӏилма шин декъа доькъу: дин чуьра аравоккхуш дерг, бидӀа мукаффира, гӀайр мукаффира, дин чуьра ара ца воккхуш дерг. Дин чуьра аравоккхуш доцу бидӀат до, сагӀа долчу гал ма ца доккху, хьанал долчу хьарам а ца доккху иза. Валлаху аӀлам. Дота ловза мегар дуй бах? Суна хӀун боху ду ца хаьа, валлаху аӀлам. Кху дуьнен чохь ца хилла доьзал ялсаманехь хир дуй? Оцунах лаьцна ас ца деш, валлаху аӀлам. Носкиш тӀехула мас дар хӀун эр дара? Носкиш тӀехула мас хье. Ӏеламнех къовсам бу-кх и хаттар, цхьаболчу, хьалха дуьйна, цӀокан чун тӀера, цӀокий резинка гира, и хи чекх ца долуш. Цу тӀехь массеран магадо цара, массара мас дан. Амма носки юй, жавраб олу цара цунах. Мегий ца мегий аьлла Ӏеламнех хьалха дуьйна кхуьйсуш хьадогӀуш ду-кх, ШафиӀи мазхӀабехь болчара, цара мага ца до иза. Пайхамар заманчохь хилла йолу маьхьсеш, хуф яц, маьхьсеш санна ю-кх уьш. ЦӀокан хилла бах цара, я резинка хилла боху цара. Кхега, цундела носкана хӀума ца магадо цара. ТӀаккха вукхара Ахьмадан мазхӀабехь болчара цара магадо. Делахь а цара боху, дукха тӀех юьтта хила ца еза боху цара иза. Дукха тӀех юьтта хила ца еза, чекх ца гуш иштта. Шайн тома елахь. Цу тӀехула магадо цара иза. ХӀунда аьлча хало йолу дела, магийна ма дуй боху цара иза. Цу хьокъехь пайхамаргара деана хӀума дац, делахь асхьабашкара деана, масийтта асхьабигара, сахьабичуьнгара деана ду бах цара. Жавраб носкиш тӀехула мас дина аьлла. Валлаху аӀлам. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, уггар дукха язйина йолу Ӏамал йийцахь, дукха язйина долу. Пайхамар тӀевеана, Ӏабдулла ибн МасӀуда хаьттина боху, радияллаху Ӏанху: «Я Расулаллах, хӀей Делан Элча, айюл Ӏамали ахьаббу илаллах, Аллахьан уггар дукха езаш йолу Ӏамал мила ю?» аьлла. Къала: «Ас-салату Ӏала вакътихӀа». Шен хеннахь дина долу ламаз. Къулту: «Сумма ай?» Цул тӀаьхьа элира: «ТӀаккха мила ю?» аьлла, хаьттира боху Ӏабдулла ибн МасӀуда, радияллаху Ӏанху. Хьажа цунна меттиг, цунна цо шен динан цо саммо гатто. Тахана хаттар муха до? ХӀун дича ваьлла со? ХӀара дича ваьллий со? ХӀара дича дӀадолуш ду хӀара хьаж, хӀара Ӏумрат? ХӀара иза хӀара бен кхин дан деза сан, ду вай хаттарш. А цо хьажа Аллахьан уггар дукха, я Расулаллах, Делан Элча, айюл Ӏамали ахьаббу илаллах? Ӏамалшах Аллахьан уггар дукха езаш ерг мила ю аьлла. Къала: «Ас-салату Ӏала вакътихӀа», шен хеннахь дина долу ламаз. ТӀаккха тоам ца бина цо. Къулту: «Сумма ай», цул тӀаьхьа мила ю, хӀай Делан Элча? Къала: «Биррул валидайн», деца-ненаца дика хилар. Къулту: «Сумма ай», тӀаккха мила ю аьлла. ТӀаккха: «Ал-джихаду фи сабилиллах», Делан новкъахь деш долу гӀазот ду элира боху. ТӀаккха цхьаццалгӀа риваяташкахь уггар дика ал-иман биллах аьлла деана ду, иман хьалдаьккхина меттиг ю. ЦхьаццалгӀа меттигехь джихад хьалдаьккхина меттиг ю. Ӏеламнаха хӀун боху хаьий, тӀедеана хьоле хьаьжжина ду боху иза. ТӀедеана хьоле хьаьжжина. ХӀара МостагӀа тӀе а баьхкина, бусалба нахана гӀаролехь нах оьшучу меттехь, фарз Ӏайн долчу меттехь, оцу меттехь гӀазот деза хуьлу. Ткъа иштта доцучу меттехь, тӀаккха шен хенахь дина долу ламаз хуьлу, тӀедеана фарз доцучу меттехь. Цхьаццаболу нах дай-нана дийна а долуш волу стага, цунна хьокъехь дай-нанна дийна хьажар дика хуьлу. Иштта оцу хӀора хьадиса шен-шен тӀедеана хьоле хьаьжжина диллина аьлла цара. Ну, пайхамар уггар дукха езаш хилла йолу Ӏамал, дукха, цунна хӀара цунна дукха езар аьлча, иза ала хала хир ду, делахь а, цо аьлла: «جعلت قرة عيني في الصلاة», ламаз тӀехь бӀаьргаш сан доӀа шен аьлла цо. Ламаз тӀехь, ламаз, уггар чӀогӀа ламаз. ТӀаккха йо: «والذي نفسي بيده», аьлла, сан дегӀ карахь долчун дуй ма бу ша, «لوددت أن أقاتل في سبيل الله ثم أقتل ثم أحيا فأقاتل», иштта Делан новкъахь гӀазот дина, Делан новкъахь дӀа а кхелхина, юха АллахӀ ша денвина, юха дӀа а, иттуза дӀакхелхар ма вара ша, иза ала меана ду. Тайп-тайпана ду. Хьоле хьаьжжина, ша Ӏамал йина-кх цо. Марха цо кхаьбна, ламаз цо деш хилла, джихӀад, гӀазот цо дина, мискачу нахана хьожуш хилла, гӀийлачуьнга хьожуш хилла, ша дика деш хилла-кх цо. بأبي وأمي. صلى الله عليه وسلم. ХӀинца чӀогӀа меллаша хиш вац, хӀун ду те? А? Ца лоцу? Ца лоцу, ца лоцу? ТӀаккха аша тӀеяло еза, даже хаз. Вала, иза зудчун ас ала ма элира. И жоп дала пантера ас хьуна. Масит, жоп дала ма делла. Тоба дарах лаьцна дийцар. Тоба къа дуй, цунна дохко волахь. Дохко волахь. Иза Ӏад дуьтахь. Юха и ца дан нийят хуьлахь, чӀагӀо хуьлахь. Иштта къоман дукъа цига лардеш ду. АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, хӀуманна дохко ваьлла-кх со. Я АллахӀ, и кхин дан ца дан нийят ду сан. Я АллахӀ, суна гӀо де, кхин ца дойтуш аьлла. Хьан тоба дай, хьан тоба, иншааллахӀ, къобал хуьлу. Цул тӀаьхьа хьоьгара къа далахь а, дуьхьале тоба ца дохадо цо. Юха а тоба дийр ду ахь, юха а тоба дийр ду ахь. Хьайн гӀалат мел волу, юха а тоба де. Сан лайно къа хьарчадахь, юха а тоба дахь, къа хьарчадахь, юха а тоба дахь, къа хьарчадахь, юха а тоба. Цо тоба мел до гечдийр ду ша. ХӀунда дийр? ХӀунда аьлча цунна хаьа Дела. Шен Дела вуй, шен къиношна гечдеш. Вуй ца хаахьара, цунна теша вацахьара, юха тобанаш дийр ма дацара цо аьлла. Цундела шайтӀа васвас ца дойтуш, юха духьал дина ахь тоба. Хьан тоба къобал хир дац бохуш, шайтӀа даг туьйсуш ду хьуна, хир ду хьуна. «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم», ахь ала сан лайшка, шайн догӀмашна зулам дина болу, къинош хьаьжна царна: «لا تقنطوا من رحمة الله», АллахӀ къинхетамах дог ма дуьллийла. ХӀунда? «إن الله يغفر الذنوب جميعا», АллахӀ ша волу Дела массо а къиношна гечдеш. Тоба дича гечдеш къа дан а дац цо. «ورحمتي وسعت كل شيء», сан къинхетам массо а хӀуманна кхачаме бу боху цо. والله تعالى أعلم. Ас жоп делла хьуна. Ас ала ма аьлла хьоьга иза, юха-юха ас дӀадуьйцург, ас дӀа ца кхаьчча. Ас хьо йитина ю хьуна, йитина санна ларахь аьлча, цунна даг чохь йитина нийят долуш цо аьллахь, тӀаккха-м йита мега иза. Суна точно ца хаьа. Ну, йитина лоруш ю аьлча, йитина прямой дац иза. Йитина санна цо йита, йита, йита бохуш ю иза. Цо ша хьо йитина санна ларахь аьлча, прямой дац иза. Йитина лоруш яц иза. Даг чохь нийят долуш цо аьлла делахь-м, тӀаккха иза меттахь йожа герга ю и тӀалакъ. والله أعلم. Мусафир ламаз мел хенахь дан мега аренца волуш? Дукха Ӏеламнаха аьлларг, ахь цигахь хьо дӀавоьдуш, хьан вогӀуш, некъа 80 километров сов балахь, дӀавоьдуш, хьан вогӀуш дац дуьхьа иза, хьан юьртара араваьллачул тӀаьхьа, юьрта чу кхаччалц. Амма дӀакхаьччул тӀаьхьа кхо а де аьлла, кхо де буьйса дукхахболу Ӏеламнаха. Чу ведда де, аравала де лоруш дац цара. Чохь ахь кхо де доккхуш бен дацахь, кхо де, кхаа дийнахь кӀезиг доккхуш делахь, дӀакхаьчча дац ца дийр до, тӀетузар до. Дукхахболу Ӏеламнаха аьлларг ду. Кхаа дийнахь сов доккхуш делахь, тӀаккха шен-шен хенахь де боху цара. Кхин аьлларш, кхин мазхӀабаш дан ду цигахь, делахь хӀара маьрша дерг ду, валлаху аӀлам. Мусафирш ду бохуш, аьллинца бутт баьлча, ламаз тӀе вуьйш лелаш. Иштта мазхӀаб ду-кх иза, дӀавоьду цхьацца Ӏелам аьлла долуш ду иза. Делахь ма аллара, маьрша дерг хьаэцар гӀолехь ма ду, хала ма дац тхан ламаз дан. Хьо дӀа баттахь дӀа а вахана Ӏаш вай, цхьа меттехь хи а ду хьуна, паргӀат ламаз дан меттиг а ю хьуна. Ӏеламнех къовсам хилча, маьрша дерг хьаэца, دع ما يريبك إلى ما لا يريبك, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьо шеко ерг Ӏадда, шеко йоцург хьаэца. ТӀаккха иза юрт боьлхуш, юьртара юрт воьдуча, ламаз тӀе тӀозадар иза гӀийла ду шуна иза. Валлаху аӀлам. Зуккан хӀума далой боху кхара. Оцунна дан цхьа шапаӀат дац боху. YouTube чохь чукхуссур ю шуна вай иза. Каждый трансляцию сохраняться деш ю шуна вай YouTube канал чохь. Цу чохь хир ю шуна цӀена. YouTube чу лан чу ваьлла зук хир ю хьуна. YouTube чохь зук йолуш ю хьуна, оха Instagram чохь проблема чу ду. БӀаьрга лесча, лезча боцу, хӀун дан мегар дара? БӀаьрга лезчий, Делахь лор тӀе вовза иза, со лор вац. Зук дика яц боху. ДӀадерзадо вай хӀара. Мусандас Ӏеса лелаш хилча, ламаз, марха ца хилча, цуьнан дегӀа лаам кхочуш ца бича къа дуй? Ӏеса лелаш боху, ламаз, Ӏеса лелаш, боьха лелаш боху хьан далахь, эцу меттехь бакъо ю хьан. Боьха лелаш хьан чу вогӀуш и валахьа, тӀаккха цунна хьакъ дӀа ца дала йиш ю хьан. ХӀунда аьлча цо лазарш да йиш ю, кхидерг да йиш ю, важа да йиш ю. И доккха къа деш мел ву, бакъо ю хьан. Валлаху аӀлам. Дуьххьара иштта аьлла баха, йитина санна ларахь аьлла, цул тӀаьхьа кхин шозза йитина баха, дӀадовлуш уже гендаьлла. Иштта аша цхьана дешна стагана тӀе а дахана, ма-дарра дийца а дуьйцуш, иштта йистехь хезаш. Иштта хӀара санна хаттар, чу хаттар делча, жоп хир дац цунах. ХӀун аьлла, муха аьлла, аьллий, ца аьллий бохуш, ген дер ду иза. И микрофоница чӀогӀа. ДӀадовла, арадовла веза маьццунна юкъал. ДӀадерзадера. Микрофон дика яц баккхар. Леттам йонар. И огариг иштта хьатакхо еза.